pour les Russes. Ouais, toute arme française est de pitié saisie devant l'affreux carnage où, sur le sol d'Asie, les Russes tombent par milliers. Car ces cadavres froids que le vautour dévore, nous les nommions hier, nous les nommons encore, nos amis et nos alliés. Sous la trompe de fer qui tue ou qui mutile, ces marins, ces héros, luttant 100 contre 1000, dans la rade de chez Mulpeau, criblés de fleurs, naguère ils visitaient la France, et devant eux un souffle enivrant d'espérance fit palpiter notre drapeau. Ce tsar qui désirait la paix éternelle, et qui, lorsque le sang de son peuple ruisselle, est si malheureux aujourd'hui, il vint vers nous, les mains loyalement tendues. Il vint et traversa des foulées perdues, où tous les cœurs battaient pour lui. Voilà des vérités. Il faut les faire entendre. C'est grâce au magnanime empereur Alexandre, qui, par malheur, a peu vécu, que de son grand désastre encore endolori, et sous tant de haineux regards, notre patrie a relevé son front vaincu. Ce fut alors pour nous la paix, mais digne et fière. Sans angoisse, on pouvait songer à la frontière, dont fut recoulé le poteau. Le peuple russe et nous, après ces nobles fêtes, nous tenions le danger des injustes conquêtes entre les pinces d'un étau. Ces choses se passaient voilà très peu d'années. Mais hélas, un seul jour change les destinées des hommes comme des États. C'est là-bas maintenant qu'il faut que le sang pleuve, du moins qu'ils sachent bien, nos amis dans l'épreuve, que nos cœurs ne sont pas ingrats. En Occident, plus d'un est égoïste et lâche. Mais la France comprend leur héroïque tâche et le dit par ma faible voix. Ils protègent l'Europe et ils en sont la cuirasse. Et quand ils meurent, c'est pour nous, pour notre race, et son signe éternel, la croix. Pourtant, ne croyez pas que le poète oublie que la guerre est souvent une atroce folie. Les lauriers coûtent trop de sang, que de mères en deuil qui pleurent sous leur voile, et que de morts couchés sous les froides étoiles, je frémis rien qu'en y pensant. Mais la nation russe a le bon droit pour elle, car au fond de l'Asie innombrable et cruelle sommeille un grand péril, toujours. J'admire ce rempart de vaillants cœurs qui barrent les vieux chemins tracés par la marche barbare des Attila et des Timour. Jadis, la France, qui ne s'est jamais trompée sur son devoir, d'instinct eût saisi son épée. Aujourd'hui, son geste est moins prompt. Aux Russes adressons nos vœux et nos prières. Leurs âmes, à la fois pieuses et guerrières, seront tristes, mais comprendront. Oh, qu'enfin le lointain Mikado, sur son trône, entende leurs canons à l'invasion jaune, jeter le dernier Quasego. Que leur revanche soit superbe et prochaine. Stoëcel dans Port-Arthur, ces Masséna dans Gênes, soit-on leur un maringot.